everyone, jotono namsogo ani blogo. Kabangma dajak ang blog khai jakya taimanja active sikriha ang Facebook go weha wani video rezago. YouTube le ang video rejakya pura 3-4 manrok ongjak ongoi ang tini bakakaha tini lai ang pinda nai ditir khlak oi tini lang op manjak khana bu op no omo khana lai sande lengle masal jara lai ang wan soha je ang kai tono lobira sapnai nei nok nai tongdi judi sajak lai bu like lai di comments lai di share lai di and subscribe lai di phaidi lang tabok rasap nai rasap mungning kok thayam ha Jisu phaina sal sampakha Jisu phainani sal samai toha tabakpha phaima khorokpha phaima khanapha phaima je kuno taimo phaima oi ang bono tabok resapnai nok resamuni kok thairo khanadi khanai kaitono lobdi tebo phaidi lai ang tabok besi le diawai ang tabok resapnai kaitono lobai nok khanai tongdi ani resap bungna Jisu phaina sal sampakha Tiaronga zora sok phaikha Joto dofa joto hoda basa di tiarongani Joto dofa joto hoda basa di tiarongani Jisu phaina sedang tiarongani baca di Jisu phaina sedang tiarongani Jisu phaina sal sampakha sok phaikha Jisu phaina sal sampakha Tiaronga zora sok phaikha Joto dofa joto hoda baca di tiarongani Joto hoda joto dofa baca di tiarongani
pro sukha vô sương nốt làng nơi Jesus sa vô bụi tốt là ơi suri sa nơi tông đi hơn nơi bài thang isa sukha pro sukha vô sương nốt làng nơi Jesus phai na sa sampakha yarong azora sok phai kham Jesus phai na sa sampakha yarong azora sok phai kham joto dupa joto hoda baca di tiarongani joto dupa joto hoda baca di tiarongani hambai joto no kai to lobjak thang amen.